Salam. Ora samadhita sasudina. Ador sotapuka perminggota martanyang maita bukasan rohata. Huria nangalongan ni Tuhan Yesus Kristus hiap do akai naung tabolus ragam namasa paskap soring dipasan ni ngulutta adong las ni roha dot arsak adong pajupangan ali adong nang parsirangan adong namaruttum adong narugi adong nalaodot naro ima urdo ningolutta hobartu padalani tiki itongani pandemi COVID-19 di luas tuatta do hitan waeng sahat ujuk tahun 2020 daon di sude nama sai tekas do satia debata mangarometi hita maulia tema di debata parholong roha jala pardenggan basai atik pesipata suhar turohatta namasa natabolu saleleng tahun 2020 daon angko sakka ni Jehovah tuhita ima sakkap hasonangan atong hita akan na pinaramaol di Jehovah jalan atoktong masiol di asini rohana bungkok mahita tu pasoran nabadia lama muji do pasangapot tuhatta Mahita marolopol tujolona maret de mahita hite goar ni debata ama dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do goar ni ton di perbadia na dua palahit do tanoon amen madok mulate maamu di Jehovah ayro di saling leleng na do asini rohana ay nung ngatakas boto sakap akan usakabi taringot tuamu ninga Jehovah sak makasonangan tahe dada tuha magowan asa mangaleo tuamu
ujungna hinalung temuna. Haleluya. Martangi yang mahita ale amanami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami gok puji-pujian dot molate doranami tuho ala dirahmati hodo hami madalani tahun 2020 sada adik paik kemangadopi ragam namasa lumawi ma pandemi COVID-19 sia saat du ujung ni tahunon huwa maleto kami do ala di pasu-pasu huriam HKB distrik Walu DKI Jakarta on patulucon orientasi pakubasiun DKB tahun 2020 sada 5 tahun pemberdayaan asima roham dihami sadongani mahami manalpuhon tahunon jala patolas mahami mamasui tahun 2022 si basa-basonomu tuhami dia posiranami do pangarmotomu dihami jala tu gomu do hami mangyai sakap asunangan napi nadupami ramoti mauriam makanguluon paljomu sarawa sa pikiran hami patupahol lo maniroham itongani keluarga kuria do masyarakat na humaliak kami sa ito asangabat guwapo ma ngulu nami jalas niroha ma pasu-pasu tu na humaliak kami marhite Yesus Kristuan nami. Amin. Hudul mahita. Tanyo namu ma patit ni dewata di perpunguan ujuk tahunon kata surat di 5 Musa 10 ayat 10 sia dang jadi papelomu dang jadi ho marnianida bohi jeladang jadi jalomu silua ay sisik do papitung mata ni halak na pistar jala balik-balik parhatan ni halak na tigor atong rap nogo ko matu debata lamang ulaw na bartu patik nai ale tuan debata say pargugoy mahami mangulaw na bartu patik mi amin.
mana piga jam nari saat mahita 7 tahun 2020 sada bongotatama tahun 2022 molo tatalihon tupudi padahal ningulutta di tahunon di bagasan alimos ni pandemi COVID-19 sia dope hita ragam do pangotak na dingulutta adong naguan di nahinaolongan adong naguan di ulawon adong namuru pasamotan persora siganu pari pe dang taban hita dope songon liburni ditiki ando orang semasa dope pandemi sahak do panginonana tuguria edang traben hita dope mar minggu do mar natal macetorop di bagas garejaon majaga ruhut hai pason alani molotolos dope hita nuaing tujung ni taonon ikon hati nangota do Ebenezer kasih rasa nuan didongani Tuhani dohita. Salelek tahun 2020 sadaon ragam do akkana tasakapi dingolu masa sahalak rumah tangga nak peduria pe adong do na tulus alai saya dong do pe nasudat jaka sakta nang tulus hamule totta do tutuhatta pardinggan basai cala asini rohana napa tulus sakapta na ubar tu sakap na dihita alai dia kana so tulus do pe tagumanan mandele manang marungutu hita tu debat tutuhatta Ale Tuhan, saya ajari mahami mangatusi lomo ni roham di ngolu nami. Unang madabu hami tu pamilian dohot paru tungut-tunguton molo satulus na sinakap ni rohanami. Di padalani ti akatiki nang tabolus di taonon tauji mama bain ruji-ruji tu dirita we tasukun ma tu dirita nunga tapakke partikian nang tabolus tu akka ulaon nadinggan sotung do akka partikiani marsalpuan suadong na taula agi ahape manang tapakke partikiani tulan na sohinalmon ni debata alani di bagasan uduk dot seret ni roha jongjong mahita jado panituatta patedek sude dosatta ale tuan debata pargogo na suatu dosan jala amanami hujau hami do guarmu na badiai alna targogot hami marningot dosa nami sai marsinroa maho midahami upar hatutu hami dina make pertikian na dua sosommu dang sikok dope hami di bagasan hamanaton mamereng manakasi parlon nami songon akkana marroha asipata dope marsalpuan tiki hape dang boy dope hulau kami sikap akkana hinalomon ni roham baliksa akkana huhalamo kami do jot huala putihami sesama dosa nami saluhna jelas suruh mato di perbadia turohanami be asa tarabain hami manguliho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe saat hami tu hanguluan nasora suda na pinarbagabagam dia kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
magabagan di bata taringot tu hasani dosatta molotung adong manang ise na mardosa adong do pangdiatta diamay ima Tuhan Yesus Kristus na tigorohay jala ibana do pardengganan taringot tu dosatta alain dada holam taringot tu dosatta do taringot tu dosa ni salupor tibion hasanga ma idibatana di gijang Amin. udul maida. Hatan di bata turpu dihita di perpunguan ujuk tahunon iman tersurat di Efesus 5 ayat 10 satu saplonom alai gawe patardo salhukna tinuruan ni natiuri ay nasa nong di papatar tirumay Di baheni ninado tarsungguh maho na tarpodo jala hehe mahasian akan namate gabe sondangan ni Kristus maho. atong manak mahamu mamereng manakasi parulamuna songon akka na maroha unang masongon akka na hurang roha Parhaseang hamu matiki ay ari hasusan do nuay. ima sahakna martua do akka na tumangion hatani di bata jalan na pioksa amin. Tidak ko mahaporsya utay songon tidak ko nungata sa porsya di sadok portibion rak mahitamad dok au porsya di bata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan natung palangi dohot tano au porsya di Yesus Kristus anit di bata jahuba na sasadai iman itu buhun ni si Maria na bagabea siaton di perbadia andorang sawabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pengumuman ni Silatus na may tarpajal do iman na dihaw penarsilang na tuat tubano toru dong ditanom na mulak mangulo dari patuluhon na manaik surugo lahundul syamu debata jahoba amanai paragogo naso hatu dosani disima ibana pamula sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea ditondi porbadia jaladong sada huria na badia huria atau manila Kristen akka na badia do desan dosa do dehatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate do diangaluan na sorosuda amin. Tapi gimana berita jujur tabrik laporan perhapengor
Horas madihita saluhutna parjolo mau pasatami pendahuluan berita jujur tahun laporan pelayanan Manang Berich tahun 2021 HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan Distrik 8 DKI Jakarta. Pendahuluan saudara-saudari terkasih, seluruh anggota jemaat HKBP Mampang Perapatan, izinkanlah saya atas nama pelayan dan Parhalado menyampaikan selamat Natal untuk kita semua. Di akhir tahun 2021 ini, terpujilah Allah Tritunggal yang menyertai hidup kita sekalian, sehingga kita semua bisa menjalani tahun 2021. Sudah sepatutnya kita bersuka cita dan memuji nama Tuhan, sebab meskipun kita mengalami kesulitan, terutama di masa pandemi COVID-19, banyak di antara jemaat kita yang sakit dan menderita, baik karena COVID-19 maupun penyakit lain. Tetapi Allah tetap hadir untuk menuntun, menopang, menolong, dan menguduskan, juga menyelamatkan kita. Begitu besar kasih-Nya terhadap umat-Nya melalui vaksin yang sudah kita terima, dan sampai saat ini pemerintah telah melaporkan bahwa COVID-19 telah menurun drastis. Semoga segenap umat manusia terbebas dari COVID-19. Meskipun berbulan-bulan dampak COVID berpengaruh terhadap ibadah kita, namun sekarang kita mulai lega. Tetapi kita harus tetap waspada. Tuhan pasti tidak akan membiarkan kita menderita dan luput dalam kekhawatiran. Sekarang saatnya untuk melihat ke depan bagaimana cara hidup kita, yakni bersih, disiplin, teratur, dan belajar dari pengalaman masa lalu. HKBP Mampang Perapatan telah menjalani tugasnya dalam setahun penuh, melayani gereja baik secara offline maupun online, yaitu melalui Zoom dan YouTube. Semua kegiatan berjalan dengan baik, yakni sekolah minggu, remaja, naposo, ama, ina, lansia, sesuai program masing-masing. Demikian juga pesta Gotilon yang berjalan dengan baik, memuaskan juga perayaan Natal setiap kategorial. Semoga kedepannya HKBP Mampang Perapatan akan semakin baik. Sekali lagi, hanya dengan mengandalkan Tuhanlah kita bisa selamat sampai hari ini. Atas nama Parhalado HKBP Mampang Perapatan, kami pendeta HKBP Mampang Perapatan mengucapkan terima kasih. Terpujilah Tuhan, firman Tuhan tetap untuk selamanya. 1 Petrus 1 ayat 25. Sebentar kita akan mendengarkan laporan dari setiap program sesuai dengan dewan masing-masing. Dari PT tahun laporan pelayanan BRI tahun 2021. 1. Romawi pelayan umum. 1. Kebaktian minggu. A. Kebaktian minggu bahasa Indonesia. B. Kebaktian minggu bahasa Batak.
C. Kebaktian minggu live streaming atau online. D. Kebaktian sekolah minggu. Secara umum kebaktian berlangsung dengan baik. 2. Patangyangan. A. Patangyan sektor. B. Ibadah pasion. Secara umum patangyangan berlangsung dengan baik. 3. Penilaian Alkitab atau PA. A. Remaja. B. Pemuda. C. Perempuan. D. Inahana. E. Ida Deborah. F. Ama. G. Lansia. Secara umum kegiatan patangyangan berlangsung dengan baik. 4. Sakramen. A. Baptisan kudus. B. Perjamuan kudus. Secara umum kegiatan sakramen berlangsung dengan baik. 5. Bimbingan atau pengajaran. A. Baptisan kudus. B. Konseling pranikah. C. Katekisasi CD. Secara umum kegiatan bimbingan berlangsung dengan baik. 6. Natal. A. Sekolah minggu. B. Ina Deborah. C. Pemuda. D. Remaja. E. Natal keluarga. F. Malam Natal. G. Ama atau Ina. H. Ibadah Advent dan Natal distrik. Secara umum kegiatan Natal berlangsung dengan baik. 7. Sermon. A. Pelayanan tahbisan. B. Guru sekolah minggu. Secara umum kegiatan sermon berlangsung dengan baik. 8. Pembinaan pelayan penuh waktu. Secara umum berlangsung dengan baik. 9. Pembinaan guru sekolah minggu. Secara umum kegiatan pembinaan guru sekolah minggu berlangsung dengan baik. 10. Pastoral. Yang pertama visitasi. Secara umum kegiatan berjalan dengan baik. 11. Peneguhan atau pemberkatan. A. Ikat janji pernikahan. B. Pemberkatan pernikahan. Secara umum berlangsung dengan baik. 12. Paduan suara. Dikarenakan pandemi COVID-19 yang sedang terjadi, sehingga kegiatan paduan suara gereja tidak semua dapat terlaksana karena harus mengikuti protokol kesehatan yang berlaku. 13. Rapat pelayan atau huria atau resort atau distrik atau pusat. A. Rapat pelayan atau huria. B. Rapat resort. C. Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. D. Rapat pendeta Distrik 8 DKI Jakarta. F. Rapat pendeta Hatopan HKBP. Secara umum kegiatan rapat pelayanan berlangsung dengan baik. A. Dewan Koinonia. 1. Sekolah minggu. Kebaktian sekolah minggu. B. Kebaktian bersama dan perayaan ulang tahun anak sekolah minggu. C. Sermon guru sekolah minggu. D. Jumat Agung dan Paskah. E. Ibadah dan sermon PGSMID. F. Evaluasi pembelajaran anak sekolah minggu. G. Kenaikan kelas dan pelepasan anak sekolah minggu kelas 7. H. Parheheon. I. Pesta Gotilon. J. Natal. K. Rapat kerja program sekolah minggu tahun 2022. L. Perayaan 17 Agustus. 2. Remaja. PA bulanan. B. Latihan KUR atau persembahan pujian di kebaktian secara virtual. C. Kebersamaan awal tahun. D. Sharing minggu sore atau SMS. E. Pertemuan orang tua remaja. F. Ibadah Triwulan Remaja Distrik. G. Pesta Gotilon. H. Natal. Semua kegiatan berjalan dengan baik. 3. Pemuda atau Naposo Bulung. A. PHD Naposo Bulung HKBP dilaksanakan secara Zoom. B. Latihan KUR secara virtual. C. Syukuran awal tahun. D. Renungan harian. E. Pray. F. Kartu ucapan. G. Online games. H. Ibadah gabungan. I. Acara 17 Agustus. J. Podcast Namasa
dan live Instagram. K. Parheheon. L. Pesta Gotilon. M. Natal. Semua terlaksana dengan baik sesuai protokol kesehatan. 4. Seksi perempuan. A. Punguan Ina, syukuran awal tahun. PA perempuan, seminar kesehatan wanita, Parheheon perempuan, Persekutuan Perempuan Distrik. B. Inahana. PA Inahana. C. Ina Deborah. PA Ina Deborah, syukuran awal tahun, Natal Ina Deborah. Semua berjalan dengan baik. 5. Ama. PA Ama, syukuran awal tahun, doa bersama Ketua Seksi Ama Distrik DKI Jakarta secara Zoom meeting. Ibadah bersama pengurus Ama Distrik, seminar Ama HKBP, Parheheon Ama, Natal Ama Ina dan Natal Ama Ina, semua berjalan dengan baik. 6. Lansia. Kegiatan seksi lansia 1. Kegiatan di lingkungan gereja HKBP Mampang Perapatan, yaitu PHD. B. Kegiatan di luar lingkungan gereja. 3. Kegiatan sosial lansia. Semua kegiatan sesuai dengan protokol kesehatan. Terima kasih. B. Dewan Marturia. Pada tahun 2021 semua seksi, yaitu seksi musik, seksi sending, dan seksi multimedia dan sound system berjalan dengan baik walaupun dalam kondisi pandemik. Dalam tahun ini Dewan Marturia mengirimkan pengurus dewan dan seksi untuk mengikuti kegiatan di tingkat distrik, yaitu 1. Seksi musik. Pelayanan seksi musik selama tahun 2021 berjalan dengan baik, mengiringi seluruh ibadah dan kegiatan-kegiatan di lingkungan HKBP Mampang. Jumlah pemusik saat ini sebanyak 10 orang dan sound leader sebanyak 20 orang. Seksi musik mulai tahun 2021 sudah menggunakan stola dari hasil swadaya. Dalam tahun 2021 seksi musik mengikuti kegiatan-kegiatan pelatihan yang dilakukan di tingkat distrik maupun resort, antara lain penjadwalan pemusik dan song leader di ibadah Minggu pukul 7 WIB dan pukul 9.30 WIB, Hari Besar Kristen, Pertangyangan, ibadah Martupol dan pernikahan. Pada hari Rabu 20 Oktober 2021 pukul 8 WIB bertempat di HKBP Taman Mini dilaksanakan pemberdayaan pemusik dan song leader. Yang kedua, seksi sending. Pelayanan seksi sending selama masa pandemik ini menggunakan pelayanan secara online, yaitu berupa sapaan firman Tuhan setiap pagi ke seluruh jemaat melalui WA, grup sektor bekerja sama dengan seksi musik. Seksi sending juga mengirimkan buku-buku bacaan kepada jemaat-jemaat yang membutuhkan. Seksi sending juga melakukan aksi membantu beberapa gereja. 1. Bekerja sama dengan seksi perempuan membantu gereja HKBP Ebenezer Resort Panembean Distrik 5 Sumatera Timur. Yang kedua, sumbangan dana ke pembangunan gereja HKBP Pospel Sion Resort Naga Saribu Humbang. Yang ketiga, sumbangan 3 buah kursi gereja ke HKBP Siruar Resort Pangombusan. Yang ketiga, multimedia dan sound system. Multimedia menjadi media untuk melakukan ibadah secara online dan live streaming yang disediakan melalui channel YouTube HKBP Resort Mampang Perapatan. Gereja kita memperbarui peralatan sound system, yaitu berupa mixer, dikarenakan kondisi peralatan yang sebelumnya sudah tidak memadai.
Peralatan multimedia yang kita gunakan saat ini adalah merupakan pinjaman milik jemaat kita, dan pada tahun ini sudah dibentuk tim untuk pengadaan peralatan multimedia dan sound system gedung serbaguna dan gedung sekolah minggu. Demikian laporan seksi Dewan Marturia. Dewan Diakoni, 1, seksi sosial telah berjalan dengan baik. Kedua, kemasyarakatan menyumbangkan kurban 4 ekor kambing ke Kelurahan Duren 3, Kelurahan Duren Bangka, RT dan RW gereja kita. Pendidikan melalui virtual Zoom. Keempat, kesehatan sesuai dengan hasil sermon Farado pada hari Jumat 30 Juli 2021 bersama Dewan Diakoni dan Satgas Covid HKB Mampang Perapatan telah didistribusikan vitamin kepada jemaat yang terpapar COVID-19. Tiga Remawi, Pesta Huria, Pareon Sekolah Minggu, Pareon Perempuan, Pareon Remaja, Pareon Apostol, Pareon Ama dilakukan secara live streaming dan berlangsung dengan baik. Pesta Gotilon 2021, Ibadah Jumat Agung atau peringatan kematian Tuhan Yesus, Pesta 1 dan 2 kebangkitan Tuhan Yesus atau Paskah secara umum berlangsung dengan baik. Pesta peringatan kenaikan Tuhan Yesus, pesta pertama dan kedua turunnya Roh Kudus atau Pentakosta dilakukan secara umum dengan baik. Ibadah malam Natal, pesta Natal pertama dan kedua peningotan hati tubuh ni Tuhan Yesus secara umum berlangsung dengan baik. Ibadah akhir tahun secara umum berlangsung dengan baik pada saat ini. 4 Romawi, kepersonalian. Daftar kepersonalian Parhalado HKBP Mampang Perapatan hingga 31 Desember 2021 terlampir pada laporan yang kita pegang saat ini. 5 Romawi, penata layanan atau perbendaharaan. A. Administrasi atau sekretariat. Yang pertama, pengadaan atau pemutakhiran data atau statistik. Database jemaat dan statistik sudah hampir lengkap dan dapat dijadikan laporan ke distrik dan pusat. B. Bendahara atau keuangan. C. Perbendaharaan. D. Sertifikasi lahan. E. Panitia pembangunan. F. QR Code Peduli Lindungi sebagai bagian dari pelaksanaan protokol kesehatan guna memperkecil potensi penularan COVID-19 di lingkungan komplek gereja. Satgas Covid Gereja HKBP Mampang telah mendaftarkan aplikasi Peduli Lindungi untuk gereja HKBP Mampang Perapatan dan sudah memperoleh QR Code Peduli Lindungi. G. Inventaris mobil pendeta resort. H. Badan audit secara umum berlangsung dengan baik. Huyan Tuhata sahat mahita tu laporan keuangan na adong di halaman 40 jujur tahun adong dihita. Saldo awal 110.553.956 rupiah. Pemasukan di bagasan setahun mulai sian akhir Desember 2020 saat tanggal 10 Desember 2021 pungu 1.270.220.630 rupiah. Pengeluaran di bagasan setahun 1.222.222 rupiah. Saldo akhir sampai tanggal 10 Desember 262.400.000
Rp752.205. Puji syukur kita sampaikan kepada Tuhan Allah Bapa kita karena selalu melimpahkan berkat-Nya kepada kita, terlebih lagi kepada jemaat HKBP Mampang Perapatan, sehingga walaupun di tengah-tengah situasi pandemi COVID-19, jemaat HKBP Mampang Perapatan masih dapat memenuhi kewajiban dan mendukung semua kegiatan Huria. Maka dari itu, Bendahara Huria dan Majelis Gereja HKBP Mampang Perapatan mengucapkan terima kasih. Mauliate. Penutup, melalui berita jujur tahun ini, kita mengetahui program kerja 2021 dan program yang kita lakukan sepanjang tahun. Ada banyak kegiatan yang kita lakukan dalam membangun persekutuan di gereja kita, walaupun masih di tengah-tengah pandemi COVID-19. Kita patut bersyukur kepada Tuhan dan berterima kasih kepada jemaat HKBP Mampang Perapatan dan simpatisan atas partisipasi dan kebersamaan kita yang mendukung pelayanan sekalipun secara virtual Zoom. Berawal dari Minggu 21 Februari 2021, kita tidak dapat melakukan ibadah di gereja kita dikarenakan banjir besar yang melanda. Lalu pada hari Minggu 27 Juni 2021, PPKM diberlakukan sehingga kita kembali tidak bisa beribadah di gereja, dan selama itu kita melakukan ibadah di rumah masing-masing melalui live streaming. Sampai di hari Minggu 29 Agustus 2021, kita dapat kembali beribadah di gereja dengan mengikuti protokol kesehatan. Banyak kesulitan dan kekhawatiran lainnya yang kita alami, namun penyertaan tangan Tuhan selalu ada dan menopang hidup kita, baik melalui majelis gereja dan jemaat Tuhan, sehingga sekalipun kegiatan gereja tidak semua dapat terlaksana secara offline, namun dapat dilaksanakan secara online. Untuk tahun 2022, orientasi pelayanan HKBP adalah tahun kesehatian. Kita perlu memperhatikan beberapa hal dalam menyusun program 2022, antara lain orientasi pelayanan tahun 2022 tersebut. Demikian berita jujur tahun ini disampaikan kepada jemaat sebagai keadaan pelayanan kita tahun ini. Diharapkan melalui berita jujur tahun ini kita dapat memperbaiki, meningkatkan program di gereja kita untuk tahun 2022, khususnya menyangkut tahun kesehatian HKBP, khususnya di tengah masa pandemi COVID-19 ini. Atas pelayanan, kebersamaan dan partisipasi serta persembahan yang kita berikan, kiranya nama Tuhan dimuliakan dan kita boleh bersuka cita. Atas kelemahan dan kekurangan kami secara pribadi dan pelaksanaan program, ketulusan hati memohon maaf kepada kita semua. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian sehingga kami beroleh hati yang bijaksana. Mazmur 90 ayat yang kedua. Jakarta, 31 Desember 2021. Pimpinan Jemaat Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan, Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STH MM Mauliate. Kita sak matiki madok hata mewakili ruas. Amang situa ces tasoit.
oras madihita luhud na ruas ni HKBP Mampang Perapatan. Oras. Perjulu honokku ubereng odope tutup tahun di HKBP Mampang na paling ngotik ruas naro. Alai ni tu sedo alani nama sahod sahid COVID nama sahod membuat kita terbatas keluar, medir keluar kurang sehat. Alani mendok mulia temahita tutu hatta asotok-tok kita diramoti di padau sinak kaparsahitoni jala radi kita menjaga diri ta ngata boto akka inganan nading na sosumado inganani kebibui hona hita sahiti. Jadi artinya penjagaan diri, penjagaan lingkungan sesudah kita ruas. Alai molutuk hona pihita tu sahiti asal mahatop melapor budi selamat. Huduk madihamu hamis keluarga ahona hamis sudi. Alai sudi lumalum dengan sehat. Taringot tu perkembangan ni huriata sudi dengan merdalan dangarung nahurang manangaha. Alai totu boto tado manang nabo HP ki aktivitas ni ruas dina margarizau kita pasti tak sesuai songon nasional tahun lalu. Sudi kita menjaga diri, sudi menjaga kesehatan unakona kita COVID. Tapangidu matutu hatta sonina ka peditata aka perhalado rak manangakut tu sudi ruas asatok-tok kita ipasipas tu tikin ro dak kurang manangaha pos doroha ngolo martangi kita tu hatta dan muna tu kita keselamatan takona hita tu bahaya penyakit-penyakiti. Taringut tu keadaan di negara ta dalam keadaan COVID-19 memang sudah serba sulit. Sulit di dalam perkerjaan, sulit di dalam pendapatan, sulit dalam usaha-usaha lainnya. Alai pos marohata molo martangi kita tutu hatta salerana rudala tuita di keadaan nasuliton dapat ngulu-ngulu nadenggan dapat kesehatan nadenggan diramoti tu hatta. Jadi intina unang lupa kita martangi yang mangidu hahi pasot tu Tuhani asatok-tok kita bui rap pajupang di bagas joroni di Batai di gereja Mampang Perapatanon, gereja nauli di daerah Hon untuk Mampang Perapatan. Posdor nami sudi ruas maka hulongi gerizon sudi ruas aktif doro tu gerizon nakpe aktivitas terbatas live streaming dilakukan sipata marminggu di Jabu juga alai manang nabo HP marminggu di Jabu tak songon nadigi bagasan gereja ngani alamani selamon tang merasa iba bersama dengan sahapor siam memuji Tuhani marlas ni roha isudi pabainan natu kita jolmor alai nak pesongoni ala ngasoni keadaan nak pe kita marminggu di bagas tabi na posur haku sarupa do pasu-pasuni tu hatta tu kita sudi di bagas joro nang dijagut tapi kita martangiang songni akatangiang aka pangulani huriata na tok-tok man yang kita ruasna asa tok-tok kipas-kipas ina pangiduata ditikin na masa sonarion ditikin yang ro barak mahita menjaga asalam une sudi do kasahit-sahit do sahit COVID-19 sudi kaulau pe merdara do denggan di jamot itu hatta ita di padawa keparmaran ima tonasyak kami ruas jala tu perhalado pe dohonon nami do ba terus mahamu aktif mangula nak pe songoni kedennya ke ruas tang bui songon nasomal
jala di tangiang muna na gumugo tu kami akaruas asa toktong hot hapor siyaon na tanggami madili ala nina masaon ima tona sa kami mewakili ruas gudang kupirahan yan naka maksud ni ruas naksipabuaon na alay sementara ima jolo na pinasahat na binering na patut pasahaton tu pangulan ni huria tu kita sudah ruas namar minggu tiap minggu manang naro di bagas Bornginon panujuk mah ulok matu hita nakpe mar minggu hita di jabu setong mata pangido na dapat pasu-pasu di hita nakpe mar minggu di jabu takas du inoto taksongon mantap mina di gereja ibu mar minggu ni hutudol sudah kebaktian di jabu jala keadaan akan berlangsung lama dope jadi posro aku molos sorope itu tu gereja berminggu di jabu pe nadingget dong tangyakta tangai padita sudah kepanggulan huria nahok dorap kita mangido gugu pasu-pasu satu hatta di ngoluta namar gereja di mapang perapatanon oleh adema di panggulan huria na toktong aktif marhubas di bagas joron songinang ruas nabutok hadir di gerejaon nak pemerminggu di gereja menang di jabu tengok ma di pasu-pasu tu hatta di tasudi molota pangido dengan pasu-pasuna di ngoluta marsada-sada melihat ma tutu hatta di borni perpudi tahun seri tahun baru ma mersubut haduan tapang idu ma di tahun na yang rope tulpus nan anong jam 12 mangidu mahita tok tu hatta madongan hita di tahun ne baruon horas madita saluna horas di pangulon huria horas sami ruas tujuan bodoh nak itu kok disimu saja. Nila mati kimuse madukata mewakili para haladu. Salam Horas Marihita atas nama pribadi dohot perhala doni huriata dohot orang pandita pasatane ma sama Natal ma di ruas ni huriata. Selamat menjelang tahun baru Madihita nang di Bornginon. Parjolo sahali tamado kita untuk mulai itu hatta di bata dengan bahasa. Siala padonganina di ruas ni huriata di HKBP Mampang Perapatan 1 Bornginon. Tunggudang do bahasa-bahasa na tajalo siatu hatta di bagasa satau bolo di tahun 2020 sadon. Songon na tabigin na kaningan naong di Jawa hon berits ni huriata sian Dewan Koinonia Marturia dohot diakonia nunga tunggudang pelayanan na dibayan ni huriata di lingkungan nang tu ruas lasro hatta muse boy taba inventaris songon na di jahon na kaningan songon nang tabereng di bagas ni pendeta fungsional inventaris mobil jala silasri horata bui mardalan ibadah tak melalui tim multimedia yang benar-benar profesional nasida merawal mai sian tanggal 21 Februari 2020 sada nunga perjulu kita bui virtual Zoom melalui YouTube ni HKBP Mampang marsaur di bagastas di nang narotu huriata langsung marsaur
hybrid di gereja ta sahatu partikianon boy hitam se marsaor di akka parsaorata di huriata hamu amang inang ruas ni huriani HKBP Mampang nang naposo gulung na ro di bagasan Bornginon tu bagas ni joro ni huriata tutuhata nang melalui virtual Zoom manang YouTube HKBP Mampang songon ruas hamuna nang hami parhalado gudang dora nahurang pelayanan nami di Satau Bulunon maradokon hamu ruas nahurang sikop hurang dasip pami mangalian aka pelayanan tuhita ganuk marsada-sada talani atas nama ni parhalado auma ngido maaf matuhita asa tong buan hamu hami di tangiang munah asa bui akka hahurangan na adong di tahun 2020 sadaon nah hurang lope hami mengalian pelayanan tuhita ruas ni HKBP Mampang boy lebih meningkat pelayanan nami di tahun 2022 alani tong tapagomos tanyakta asa tong boilam sehat amang paditata di tahun 2022 boy musena sida melayani dohot tinggan di naung tabereng nakaningan nunga mulai melayani alani amang inang kami terus do mangido tuhamu di tangiang muna asa buan hamu parhalado keluarga nang paditata di akka parsoran di akka ari na mangihut lebih baik lagi jala di padau sian hita ka abad-abad di kondisi ni negara ta songon dok ni amang situa Dr. CS Utaswait nakaningan bahwa memang kondisi COVID-19 ini belum ada yang tahu pasti adigado macohot alani terus mahita tapagomos tamyang ta tawayan tetap prokes tajaga ma jarak asa terhindar hita di tarsahiton COVID-10 sia lasro hatta kita selama magdalan COVID-10 sia dangadong nahita nahona apala parah alai buido huriata terus berbuka terus magdalan jala pelayanan pe tetap do dilayani mulai tema dihita di ruas di huriata na mangalian perhatian di akka pilihan hamulateon di persembahan na bui mabayan jagar akka pelayanan di huriata nang di panitia na terbentuk nang di panitia pesta gutilon na cukup dan sangat membanggakan dengan hasil yang baik. Mudah-mudahan ma akan nani ulahon munai dilihat tuhata kapasu-pasu tuhamu alania manginang melate magudang hupasarohan nami rap martangiang hita mas tangiangan hita asal bui na lebih baik na lebih denggan si parya hatta di tahun 2022 nengro songoni mahata sian hami mewakili parhalado horas malihita. Buah-buah pemberitahuan Jumat 17 Desember 2021 Naparjolo ibadah akhir tahun pada hari Jumat 31 Desember 2021 masuk pukul 17 WIB bahasa Indonesia dan pukul 19 WIB bahasa Batak gereja kita mengadakan ibadah akhir tahun. Kita mengumpulkan persiapan ke depan altar untuk keperluan dana pensiun HKBP. Yang kedua, ibadah tahun baru keluarga. Pada hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 pukul 00 WIB ada ibadah tahun baru keluarga. Pada setiap keluarga untuk mengadakan ibadah tahun baru keluarga di rumah masing-masing. Acara tahun baru keluarga disediakan gereja dan dibagikan kepada setiap jemaat
malam ini. Nomor 3, kebaktian tahun baru. Pada hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 pukul 10 WIB, di gereja kita ini akan mengadakan ibadah tahun baru permingguan tahun naib baru Mar Bahasa Batak. Kita akan mengkulkan persembahan ke depan altar untuk kategorial Napose Bulung HKBP. Nomor 4, kebaktian minggu. Pada hari Minggu tanggal 2 Januari 2022 kita mengadakan kebaktian minggu seperti biasa. Bahasa Indonesia pukul 7 WIB dan bahasa Batak pukul 9.30 WIB. Demikian warta malam ini. Tapi gema tangiang pengudian manang 2 sapat. Tapasana rohata martangnya kita. Puji-pujian madongan hamalateon di pasal Tuhan itu di bata amang pernikahan bahasa. Diiringi jalan didongani hodohami Tuhan di bagasan perminun sian bagas nani ganuk marsada-sada boy hami bolas di bagas coromon lau marsaor rabdo turiang ima na manganain ibadah ujung tahun kami di tahun 2021. Ale Tuhan bunga tunggudang perdalanan nahu dalani kami di satau bulan di tahun 2021. Huriang mardalan dohok dengan Tuhan gudang nama saat di perdalanan ni huriang alai margu do huriang Tuhan di ala padonganim tu huriang di HKBP Mampang nasa tau bulonon boy hani di luar cotong marsaur di ingananon di bagasan berninon alani Tuhan tuhodo tong pasaton nami asa tong homa nama dongani hami yanuk marsada-sada ruas mi huriang Tuhan nadi jonok tuhami nang di parserahan asa butong kami marsaur di bagasan las niroha di huriamot Tuhan di tahun 2022 nanaing humasuki kami alani Tuhan dongani mahami asa marbugo kami Tuhan lau masuk tu tahun 2022 na 2022 na tongon di jolo nami nanaing siado pun nami beberapa jam ke depan ulang luas kami Tuhan merdalan holan kami tanganmu mana maniup tangan kami Tuhan asa margugu kami di dalam nanaing sidadalan nami tahun 2022 lomos dohami Tuhan jalan misteri do di tahun 2022 dihami dang hadong kemampuan nami alai alani tanganmu dari dia menggonggomi Tuhami pos rohanami mardalan hami di bagasan las niroha dohot hapor syaon nasyakko di tahun 2022 alani Tuhan tuhodo tong pasahaton nami pemerintah dohot bangsa nami pemerintah mulai sian presiden sahatu RT apalagi natongon loeng negara nami menghadapi pandemi COVID-19 sia natong dope adong di negara nami alani Tuhan lean kebijakan tu pemerintah di negara nami Bapak Presiden Jokowi asabui imana memarintah songon hatam Tuhan jala songon naung pinasahatmu tu ibana kepemerintahan nalau memimpin negara nami Tuhan asabu dengan marsaur dalam mardalan di bagasan dame ulang luas akka nanaing mengganggu ketentraman kedamaian di negara nami alani Tuhan masrohanami mardalan dengan perayaan Natal di bangsa negara nami di pengamanan di polisi natung dengan dohot pihak-pihak terkait alani Tuhan tong madami lian dihami di bangsa negara nami
Sabutong-tong kami mardame Tuhan, buhay kami mardalan di bagasan dame na siap ko. Alani Tuhan pergugui ma pemerintah nami, nang kami perwas ni HKBP Mampang na nilwaco marsaur, jala berbakti di dia pe Tuhan kami berbakti sebagai aparat negara, ASN, wira swasta, manang di bidang-bidang lain. Pergugui kami Tuhan, asal bagi kami gibi teladan, memberikan yang terbaik, menjadi pengikut Kristus yang memberikan teladan terhadap lingkungan kami, di mana Tuhan berkenan menjadikan kami memberikan sumbangsih kami ke bangsa dan negara kami. Nang program ni HKBP Tuhan, upasatai matuho Tuhan, aka huria-huria di distrik-distrik, dohot di resort, dohot di Pagaran, dohot di ulaun hatopan di kantor pusat Tuhan. Homa tong na mangalian todim asabui pemimpin pucuk pimpinan ni huriam porus nami Tuhan sahat tu padita fungsional padita resort para SS asabui nasida Tuhan manguluhon kami ruas asalam jonok kami tuho ale Tuhan. Program-program nana yang disusun jalan alau si susunon na asabui mardalan Tuhan talumobi program ni huriam HKBP Mampang asabui diulahon dohot dengkan ali Tuhan tuho dotong pasahaton nami ruas ni huriam natongon marsahid di bagasan tikyon amang nami amang Edison si majutak inang nyonya Pardusi Lola baru tambah nang inang Dinda siahaan Tuhan hodo pamalum na sumulum pasu-pasu obat na dipangan nasida dohot alat nang para medis na manangan nasida sabu nasida malum Tuhan mulak turut keluarga na di bagasan las niroha jalarap marsaur mose Tuhami di aka ibadah-ibadah nami ali Tuhan tunggu dang do naik si pangidon nami ala itu dim tu diperbadi ma napasaur honi sudi Tuhan asabui nahu pangidon kami Tuhan sahat tuho Tuhan jala leon Tuhan pangidon nami ditikina ale Tuhan pardosa na gudang dohami jumulo sesa dosa nami na gudangi ale Tuhan asa taluk papi mancalo pasu-pasu naik si pasahaton mudo pe Tuhan upasatay matangiang dohot elek-elek nami holan mga sahon gua ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang kami tuho amin. Mari demahita sa nomor onobrasya brutulu uhud pagpilihan sa daa sa dawi.
meni debatan na sumurung sian saluhut roha imana mangaramo ti-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uria na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus hatani debata di Bornginon di ujung tahun 2020 sadaon imana tersurat di panurirang Jeremia bidu 20 siang mamuka sian ayat 10 saat ro di ayat 14. Panurirang Jeremia bidu 20 siang mamuka sian ayat 10 saat ro di ayat 14. Ujaha madihita tapayut-ihut ma di bagasan rohat tabi. Ay songono doha tani Jahuba molodung gok na 70 tauni di Babel ebatak kumahamu dohot pasitokot tuhamu baga-bagaku na denggani asa mabuak kamu mulak tu ingananon ay nung ngataka suboto sakap akka nahu sakapi taringot tuhamu ninna Jahuba sakap hasonangat dotahe dada tu hamaguan asa au mangalehot tuhamu ujung na hina lunguton muna jadi pajojo muna maau hut lao hamu martangiang tuau gabe tangyonot kuma hamu jalan lemuna maau laus jupak kamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna jadi jupak kamu maau ninna Jahuba jalamulak bainokku akad na terbuang siak kamu jala papungoku hamu sian saluhut bangso perbigu do sian saluhut inganan na bolongan muna na sailaon na ubaini ninna Jahuba jalamulak kamu bonokku tu inganan aboratan hian lau terbuang. Salat nari hujaha ayat 14. Jadi jupang hamu maau ninna Jahuba jalamulak bainoku akan na terbuang siak kamu jala papungoku hamu sian saluhut bangso perbigu do sian saluhut inganan habuang muna na sailaon na hubaini ninna Jahuba jalamulak hamu bonokku tu inganan haborhatan muna hian lau terbuang ido anggo sahatna uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus dan terasa nungasaat behita di penghujung tahun 2020 sada molo mangihuton jam nuaing boima dohonota tinggal 3 jam nai nama tokin nari nama tanpa terasa boy dohonota satu kido HP hita mamulus tahun 2020 sadaon HP dina satu kini boy ma dohonota pukul 00 anon saya tai ngok manon lau patu pahoni ima halu biota dohot na asing pabuahon di awal dan akhir pun madok moliate dohita tu debata mamuka dohok mangujungi tongdo madok moliate hita tu debata karena apa segala sesuatu yang harus kita lakukan haruslah mengandalkan Tuhan lau pabuahoni alani saya taingot mah
unang terpudum ehema dungo lau pabuahon memasuki tahun baru, kita pun mengucap syukur kepada Tuhan. Buasa dono tasawani molobui dope hitam marminggu tu bagas joro, molobui dope hitam mangihuton live streaming, molobui dope hitam mamulus saluhut akka persaiton, molobui dope hitam mamulus akka pergumulan permasalahan perekonomian, permasalahan keluarga, pergumulan di tengah-tengah ningoluta jala ikon ahunutta 2021 2 tahun kita masih dalam posisi pandemi COVID-19. Ragam masa di perdalanan ningoluta jala ragam doa kesuku-sukun di perdalanan si 2 tahun ini. Buasa Tuhan palua semu, buasa uhumum muhami, buasa patu doa musoguni roham dihami, buasa ikon masuk nama viruson di tengah-tengah ninggolu nami. Buasa jala deba pe adong do madok sadiari nari nama Tuhan mago salpu sorry mago COVID 10 siawan. Bahkan dohonota ngadong be penugasan selanjutnya kita sudah dinantikan dengan virus yang baru yang bernama Omikron. Lau pabuahon berarti dia masih ada dan masih bertahan di tengah-tengah kehidupan kita. Akankah di tahun ketiga kita juga masih bersungut-sungut? Akankah di tahun ketiga kita juga masih melakukan pertanyaan-pertanyaan uhuman nas binasani debatatu ita asabuha? Odo nanang pinasahat ni debata marhite turpukta. Ipaluas debata nita masa COVID 10 siaon gabe segama perekonomian, gabe sursarma keluarga, gabe hamaguam mahita, suka dan duka kita alami dikarenakan COVID-19. Tasitongna palan tambah do COVID-10 siaon. Saliling mangulu dope hita, saliling di debata dope hosa nguluani. Dakkolan menyalahkan COVID-10 sia hita, marsika soring do naik masa di tonga-tonga ningoluta. Tambah dosa sitongna. Alai onma gabe alus di hita, inilah yang menjadi jawaban melalui nats kita. Terjadi pergumulan di tengah-tengah kehidupan di habuangan Babel bangsa Israel. Ala adung di tengah-tengah nasida panuriang pergagap. Ima nanyuluhon nisi hanaya dido ibana ma. Amu bangsa Israel oleh 2 tahun dohamu di habuangan Babel oda oleh 2 tahun. Dukoni keluar mahamina. Alayah mana terjadi pemberontakan yang begitu besarnya. Karena apa? Karena ternyata nubuat yang dilakukan oleh Hanaya adalah kepalsuan dan kebohongan, PHP, pemberi harapan palsu. Oleh 2 tahun dah ipajolo ibana debata. Alayah mana masa selanjutnya mati do ibana. Alayah disima di pabuat debata disuruh debata masih Jeremia. Bila tapayud ibin 20 walu di Papua do disi panuri yang pargagapi di Papua do tengah-tengah di bangsa Israel 2 tahun doamu dia buangan. Sampai dung mata Hanaya disuruh debata masih Jeremia. Papua matu bangsoi dan 2 tahun nasi daisi. Elai pilu 70 tahun. Boy mata bayakon dari 2 tahun saja ngamen berontak lama 70 tahun. 2 tahun saja kita sudah bersungut-sungut untuk COVID sorimago 10 sia lama melo didok musim 70 tahun.
Tetapi apa yang dikatakan Tuhan melalui nats ini? Tuhan memerintahkan kepada Yeremia, beritahukan kepada bangsa itu bahwa keberadaan Nasida saleleng di Babel 50 tahun dok bangsoi di habuangan Babel. Molo di dok 70 tahun, akankah kehidupan mereka semakin terpuruk? Molo di dok 70 tahun, akankah kehidupan mereka semakin hancur? Molo di dok 70 tahun, akankah hidup mereka semakin tertindas? Molo di dok 70 tahun Nasida di habuangan Babel, akankah kehidupan mereka tidak lagi menjadi manusia? Paradigma nondo nanay niubah ni Yeremia di tengah-tengah ni bangsa Israel. Molo 70 tahun Nasida di habuangan Babel, dan nama Ben gabi Nasida terhina. Molo 70 tahun Nasida di pabuangan Babel, ikon mampu do Nasida melatih diri dakolan, menyalahkan diri dakolan maben Nasida tertindas. Tetapi bagaimana mereka harus melatih diri dan belajar mengenal situasi mereka. Lalu sudah diajar untuk kita. Salilin 70 tahun do bangsoi di habuangan Babel, alanido ikut bui Nasida melatih diri, jaladak kolani ikut bui Nasida marsiajar do Nasida makarikutun hasonangan di huta habuangan ini, manang di tempat di mana mereka berada. Hidup di ayat itu, rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna nahubah ini. Jalatanya kok kamu Nasida tu Jehovah, ay mole marhasonangan hutai, marhasonangan ma dohot hamu. Bagaimana makarikutun hasonangan ni huta di habuangan ini, tempat di mana mereka berada, tidak lagi mereka menutup diri, tidak lagi mereka menjadikan mereka bangsa terhina karena pembuangan, dan gabe mau tu ben Nasida, alai mampu Nasida beradaptasi, merasa budak, alai ikut boy don Nasida membangun diri sehingga menjadi berkat bagi Babel. Sehingga menjadi berkat bagi Babel. Marhitei lam manat dama Babel isi do debatan nasinubah. Siapakah Tuhan yang dimuliakan atau yang disembah oleh Israel? Jalan saya naikun awon bangsoi, saluhut na masa di bangsoi, masa pehabuangani, dang alani sogo ni rohani di batang. Alai ima cara ni di batang, lapatuduhon shalom, manang damai sejahtera. Lapatuduhon shalom, manang damai sejahtera. Sehingga Israel menjadi bangsa yang berubah dan menyadari mereka akan dosanya, dan mereka tahu bahwa mereka adalah bangsa yang dipilih oleh Tuhan, bangsa na pinilik ni dibata. Soalnya didok di ayat 10 sada, ay nung ngatakas suboto sakap akan nau sakapi taringot tuhamu ninna jauba, sakap hasonanga dotahe dada tu hamaguan. Bangsa itu harus melatih diri dan menyadari dan merubah sudut pandangnya bahwa rencana Tuhan tidak pernah rencana kecelakaan, tetapi rencana damai sejahtera. Mari hiti gabi pasu-pasu mabangsoi. Asaau mangalehot tuhamu ujung nahina lungunumuna. Di ayat 11c. Asaau mangalehot tuhamu ujung nahina lungutun muna. Inilah yang menjadi refleksi bagi kita, menjadi perenungan bagi kita di akhir tahun ini, dan menjadi pegangan yang teguh di tengah-tengah ni ngoluta di tahun 2020 sadam. Topik ni pertanyaan tadi bagasan bornginon, sakap hasonangan nasian debata. Sakap hasonangan nasian debata. Rancangan damai sejahtera
daripada Allah. On ma sasitong na gabe alus disude aka suku-suku di perdalanan ni ngoluta di pandemi COVID-19 siang. Bahwa ini bukan untuk mencelakakan dunia. Bahwa ini bukan untuk menghancurkan manusia. Bahwa ini bukan menjadi malapetaka. Tetapi ada rancangan damai sejahtera yang Tuhan berikan. Tahun 2022 sudah ada varian baru Omicron. Jala tokinai masuk hatta. Alai belum tentu pasti. Songonakin di dok. Mangihuton buku acarata, madokata nakin dan luas do perheledo. Kita belum tahu ke depan ini bagaimana. Tetapi kita sudah bisa dan sudah mampu untuk merubah cara pikir, cara pandang kita. Akankah kita tetap larut dikarenakan COVID ini? Akankah kita tetap diam dikarenakan COVID ini? Akankah kita tidak berbuat apa-apa dikarenakan COVID ini? Namun, bagaimana kita bisa untuk menjadi dan mendatangkan damai sejahtera? Ngai boto COVID unang bedi yaha, unang bedi langgar. Ngai boto diorai unang bedi langgar. Ngai didok dang boy songoni ulah homma. Mari kita ikuti protokol kesehatan. Bagaimana kita bisa berdamai dengan COVID ini? Dang besi pasidingoni dang gabe musuh tabi. Alai ikut tadu bimai dengan mengikuti protokol kesehatan. Alai molotang langgari bajalot temak nah sih. Sekarang kita sudah dirubah paradigma kita bagaimana menyikapi dan menghadapinya. Walan tinggal hita nama kembali tu hita buado hita tatu sido tapahami do. Namun memang masa di tengah-tengah ni bangsot ta pergumulan permasalahan ekonomi dak songon membalikkan telapak tangan lau memulihkannya. Mungkin bisa jadi itu adalah perbudakan yang akan muncul nantinya di tahun 2022. Babel-babel baru. Mungkin banyak di tahun 2022 yang menantikan babel-babel baru. Mungkin kita tidak pernah tahu alaisada ma naikon si ahonotta, naikon si tiopotta, bahwa Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita. Odo neko siaunota uhirma bagas di bagasa rohatta dakkea debata manadikko kita alaihita dona jojot manadikko debata dakkea dang tinggil si periode debata manangiot suaratta alaihita dona olo sipata dang tinggil mabege suarani debata. Wado carana imahatani debata. Dibalik saluhut nai didok debata marhite terpukta sakap hasonangan nasihat debata. Itu bukan penderitaan, tetapi itu rancangan damai sejahtera. Karena setiap pergumulan, sakit, penderitaan itu ada di tengah-tengah kehidupan manusia selama manusia itu masih bernapas. Dan itu adalah proses pematangan iman untuk menjadi manusia Kristen yang seutuhnya. Kita naina ulongan itu hatta Yesus Kristus diakibatkan pandemi COVID-19 sia. Sohodo memang banyak pergumulan. Bahkan gereja diminta oleh keadaan untuk bagaimana kita tidak henti dalam pelayanan. Molo tungpe di patupa Dewan Marturia live streaming tamampaton. Molo tungpe sipata mago suarana, olo do sipata alani teknologi berbeda demian. Bahita pe olo do sipata mago suarak tadang ido alani betuk alani persahiton.
Ciptaan Tuhan saja bisa batuk, bisa hilang suara, lemak, benda mati. Tetapi bagaimana kita bisa memaknai teknologi songoni upaya para halado, walaupun banyak kekurangan di sana sini, alebado pelayanan bisa terjangkau nakpe di bagas tabe. Alai ima marukil do sipata alana hiado hona hackers YouTube ta gabe magopo mago sudik alai dang mabain nasida luja dalam bentuk dalam waktu secepat dan sesingkatnya untuk membuat YouTube baru. Molo taingok dan parjolo YouTube HKBP Mampang Perapatan. Ona hackers mai mago masudik akka naringgas nama notoni. Dungi igat tima gabe HKBP Resort Mampang Perapatan. Alai gabe mago mana sude na ulo sipata manoton. Alani secara khusus jemaat HKBP Mampang Perapatan talapati ma tamanfaatton ma karena semua pelayanan yang tidak terjangkau sampai di rumah masing-masing bisa dilaksanakan melalui live streaming. Tongona dido iklan naik like and subscribe inna. Dang na tunai sidai tong doi tu kuriata. Ani bohado peran serta itu dijadikan bagaimana pelayanan bisa terjangkau di tengah-tengah jemaat HKBP Mampang Perapatan. Pergumulan selalu ada, namun satu yang pasti, Tuhan memberi jawab untuk menghadapinya. Bagaimana? Molodidok di ayat 12. Jadi, panjojomu nama au, uhud lau hamu martangyang. Molo bergumul, dakolan ta pangasau pikirat ta, gogota, alai jo madebata, marhite tangyang. Molo tahilala acit pakilalan pamatakta, nang beta pikiri alan yahon Tuhan alani dosak kudon, alani pabahenak kudon na julot daw, bagdang ibelus na. Martangyang tu debata, mangido pangurupan debata samargugo hita. Molo pojot pakilalatta, alani permasalahan di tonga-tonga ni ngelutta. Dang be alus lau mamikiri alus na mangido tu debata. Idok diat 10:2. Jadi panjonjomu nama au uhud lau hamu martangyang tuhau gabe tanginok kuma hamu. Ima janji ni debata. Gabe tangihonok kuma hamu. Molo tajowi bana. Molo sebaliknya bagaimana mungkin bisa dijawab. Jalaluamu nama au los jupak kamu. Molo tung dilului hamu au sian nasa roham. Jangan ada sandiwara. Panggilan seruan kepada Tuhan sian nasa roham. Alani dihita naina holongan itu hatta Yesus Kristus. Yakinlah, mantapkanlah langkah kita menuju tahun kesehatian yang telah ditetapkan HKBP di tahun 2022. Jala ahonot tama saya didongani debatado hita rasi rasa ro di ujung di ajalni ngolutta ina di pasat debatado peho sahanguluet tu hita imana patudon sada kesempatan dona pinasahat ni debatado hita alani pakke mati kita taleleng dilihat do peho sahanguluani baik dalam keluarga, baik dalam pekerjaan, baik dalam pelayanan, baik selama kita hidup di dunia ini. Adong tuluhan nang pinasahat ni debata marhita terpukta sakap hasonangan nasian debata. Na parjolo ikon ahonot tado. Dakya dilod debata amagawat tuhita. Tuhan selalu memberikan damai sejahtera dalam kehidupan kita. Nunga takka suboto sakap akan nau sakapi taringo tuhamunin na jahuba sakap hasonangan dada sakap hamagoan. Nepeduahon marsika soring do namasa di tonga-tonga ningolutta. Mari kita mampu merubah paradigma kita
bukan menjadikan itu lagi musuh, tetapi bagaimana kita bisa hidup di tengah-tengah dengan dan bersama Dia. Napa tuluhon molo rope pangujunani, molo rope pergumulani, ingot ma jauh ma debata jala hidok lului ma ibana sian nasa rohan. Mari kita masuki tahun 2022 dengan penuh sukacita dan keyakinan. Saya didongani debata dohita kasih rasa rodit ujung di ajalta. Amin. Mauliati rohanami diho ali Jehovah. Atam nabi nomor saringar di tonga-tonga ni pertangyangan nami di ujung tahun 2020 sadaon. Ragam do namasa molo hurimang-rimangi ali Tuhan di perdalanan ni ngulun nami. Marsika soring do namasai naolo sipata mabejut rohanami, naolo sipata gabe marungut-tungut tami, halayolo do sipata hami rotu adopan mumangido asa margogo hami madalaton ngolu nami di hasyanganon. Alani ale Tuhan asima roham dina dipaingoto hami di ujung taunon atam nabadiai dang adong sakap nabi nahen mutu hami sakap hamaguan alai saluhut nai sakapi hotu hami ima sakap hasonangan ajari mahami lambang auhoni bagasar rohan nami ganup merseda-seda asa mangatusi hami ragam ni pasu-pasu napi nasahat molotung rope pergumulani molor rope persahitoni gale pamatang nami gale pertudyun nami paingot kami marhite todim to di perbadia asa o hujau hami marhite tangyang nami jala hodo ulului hami marhite sian nasa rohan nami gabe pos marohan nami upasatami masaluhut na tutanganmu asaho matuhan na toktong madongani hami pasu-pasu masaluhut ruas ni huriam namar minggu di bagas joromon dohot na mangihutan live streaming di bagas ganup na sidabe natoktong manadda hami ragam ni silelehon mitu hami mangajar hok kami madok moliate di saluhut na yang masuhon nami mali Tuhan tahun na pinaradem di ngulun nami tahun 2022 ajari hami lau mamuka tahun ini asa pasaton ngulun nami tod di nami pamatang nami tuadopanmu marhite tangyang na asa ho nama dongani perdalanan ni ngulun nami kaleleng tahun 2022 leon hayu pason di ruas ni huriam nang hami parhalado ni huriam asa di bagasan asa daun taroham kapikiran lau pahebakon harajaonmu di tonga-tonga ni luat namion memahami desa nasa dosa nami marhidi-hidi guarni anakmu Yesus Kristus martangiak kami tuh amin. Maredehitas yang bukuede nomor 220 uhud tapasahat ma peleata tuadopan ni debata tu dana pensiun HKBP.
Puriani tuhatta nunga di papos rohata marhite hatana pabua sakap hatuau do sakakna taringot tuhita margati petaon bulan dohot ari anggo sakak ni debata dang muba jala dang mose atong masityo pamahita tuhata ni tuhatta. Sai togu-togu mahami Tuhan tudalan lomoni roham airapon ho sonang do hami mardalan. Di bagasan pos ni roha do pakirimot tu debata tadapot ton mataon 2022 nanaeng basa-basa honon ni tuhatta tuhita unang mahamu mabiar jala unang manodit-nodit haposi madebata na majaga do na malinggomi hita ay ibana do si parmahan hita jala hita biru-biru pinarmahan na dang tagamon luason na tarsulad di pakmu jala dang nok mata ni si jagaho tu debata matoktong pakirimota. Datang yakon ma peleata ale debata amanami na di banua gijang odo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus upasata mi masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho say jalo may gabewap na husus di jolom pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasea kami peleanon patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asal lamu tadahami godang nisi leon-leon mi tuhami asal lam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajonmu say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hamis sadarion hangulua siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami unak kami togihot tu pangujunan pelua mahamisian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakot Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasorhon ma damena tutodim.